JNU campus Khut Thoknabada Mahiroi Kya Marum Sokley, Jawaharlal Nehru University JNU ki campus ta ngarang ayu Khut Thoknabada Mahiroi Kya Sok Apannangkre, All India Student Association amasung Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ke member masen Khut Thoknarakpadagi Mahiroi Kya Asok Apannangkibani, BJP gi student wing oiba ABVP na University gi thabak thoramda apanba pirakpadagi thodok adu thokibani haina AISA na marasiki amaromda JNU Student Union gi president AISA gi lusingba Nitish Kumar na maram oiraga mahiroi masel khuthoknakibani haina ABVP na marasiki University asigi Student Union gi makhl Mangoina General Body Mikal Pangthok Lingaida Nakal Ani Chawna Ungkhatnarakpani Union gi maru oiba pham mari gi manungda AISA na ahum amasung ABVP na ama pairi Tuibong da sabagani pan suba Kuki Rising Day gi Thouram Pangthokani KSO Anglo Kuki War Commemoration Committee gi mejeng makhada Tuibong da Peace Ground da samagani pan suba Kuki Rising Day gi Thouram October 13 ta pangthoklagani haina Kuki Student Organization Churachampur District na thadorakpa cherol amana phongdorakle cherol asina hai Anglo Kuki War haina sukhangnaba Kuki Rising Day gi Thouram ase laiwai khraba ipa ipu singna Kuki Singgi lam amasung miyam ngak senabgi pandamda mathangna leiba colonial rule gi mayokta haukiba ihau adu ningsinglagani Thouram asi pangthokpagai roinana apun bagi saktam sagatuna tunggi mirogi dama yaifanaba Thouram kaya pakatnabagi warep laugani tongan ba sinpamda leiriba miyoi kyana saruk yagadoriba ningsingningai oiraba Thouram asida bike rally amasung pangthokani lebak ningba isek sakpaga loirana natki oiba Thouram kaya si pangthoknaba Thouram tauba loikre laiwai khraba ipa ipusinga loramba thodang adui kai kumnaba oina numit asi restricted holiday oiba maramna lengaki employees sing public sector da tabak tawriba sing amadi lanai miyoi pumnamakna saruk yaduna Thouram asi mapung phana bahonamina numit asigi ayu anganbadagi hauna Tuibong Peace Ground thokpiraknaba KSO Churachampur na appeal tawri haina cherol asina makhatana haire Amaromda Kuki Rising Day haiba ama Manipur gi puwari da leite bakoina puwari asi Semjin Sajinbani haina Manipur gi yelhomi oiriba kangbu kayana hanadagi hauna haiduna lakli Kuki singna British ki mayokta hobani haidiba iho adu maitei masa amana kaman tawraga ningthau khubam munnabagi chathakiba lalhauni madu Kuki Singgi freedom fighter singa mari leina de hairi November 15 gi matungda Manipur da popular government amal leiragani haina central leaders singna thajaba pirakre Sam Kumar athuba matamda Manipur da BJP na losingba popular government ama soidina leiragani kanana se minister oigadagi haibadudi mahakna haiba ngamde central leaders singa lepkadabani haina andro lopau singda leiba Kastuba Gandhi Balika Vidyalaya gi 15 suba foundation dagi Thouram gi sideline da kendra asigi MLA Thoknakhre Sam Kumar na paumi singa onaba amada phongdokre Hakna makhatana haikibada handak BJP gi MLA Singgi delegation ama party asigi central leaders sing unaruba aduda mathang tha November 15 gi matungda Manipur da popular government ama soidina leiragani haibagi thajaba pirakre sahi asigi February 13 dagi set asida suspended animation thamlakhiba asigi ani suba tam tha taruk amaga extend tawriba asidagi makhatana extend tawba yaroi makhatana extend tawna ba honabada logi oiba akaiba kaya lakani karigumba extend tawge haiba tarabadi aslambi dissolve tawba yabani aduna hojik lairiba suspended animation yani suba tha taruki tam asigi manungda popular government ama soidina leiragani nauna lakadoriba popular government asida kanana chief minister oigadagi haibadu haibangamde central leaders singna khanaraba matungda lepkadaba ngaktani chief minister amasung mantri oiningdaba kanasu leiramloi mahaksu sapmanai adubu MLA ama oina mahakki maikai gidi central leaders singna kanabu chief minister amasung mantri oigadabano haibadu laptop piraga athubada jati bijati khaidaba mapangan kanba sarkar ama lehenba pami haike Amaromda Andro Kendra Yoina PR lenga ki matam asida lambi thong semnaba center na lupa crore manga makhoigi senfam ama thadarakre adubo hairiba thabak sing adu ngasi pawba pakatpa udre
MGNREGS की थबकसिंगसु नियम सुमना तौदे युमथोंग खुदिंग अफब थंगनबा इसिंग फंगनबा पाखतलिबा जल जीवन मिशन असिगी मखादा महाकी केंद्र की ओइना युमथोंग अयाम्बा इसिंग फंगले हाइना रिपोर्ट ता लैरबसु फील्ड चतुना येंगलुबा मतमददी इसिंग फंगदबन अयाम्बने महाकी केंद्र की ओइना लंबी थोंग सेमनबा यामलबा सेनफम थादरखरबसु हौजिक फाउबा लंबी सिंग अदु सेमनबा टेंडर तौदबा थबक्तगी पोथाखरबा एसओ इंजीनियर कया अमा कॉन्ट्रैक्टर हापचिनबा कया असिनने मसिगी मतंगदसु सरकारना मिजेंग चंगुना लंबीसिंग असि अथुबदा सेमदुना थबकसिंग पाखतपियु जल जीवन मिशन की मतंगदसु केंद्र असिदा अफब थकनबा इसिंग युमथोंग खुदिंग फंगनबा तौदना इसिंग फंगली हाइना लाना रिपोर्ट थमलिबा अमसुंग मदुदा सही तौबदा यावरिबा ऑफिशियल सिंग मथक्ता सरकार की मकेदगी अकनबा मिजेंग चंगबियु नत्रबदी लो कोट तचतुना चप चाना थेंगनगनि हाइके आंध्र केंद्र की मनुंग चना लैरिबा हुइकब हायर सेकेंडरी स्कूल असिगी फिबमसु हाइनिंगाई लैतना सोक्सिले हाइरिबा स्कूल असे कस्तूरबा गांधी की सेंटांग मखादा साकिबने स्कूल असिदा महैरोई चामा थमदना लेमना पिजा फिथक तौबा यावना मही मसिंग लेमना तंबिबगी थबक चथरिबने अदुबु मरि लैनबा सिंगे माइकैदगी स्कूल असिगी फिफम थोकपा सेनफम सिंग अदु हौजिक फावबा थादरक्तबना अवाट अपा कयाना पिकथले स्कूल असिगी लेफम थोकपा ओजा सुना लैट्रे महैरोई सिंगी ओइनसु अवाबा अमसुंग खुदोंजादबा कया मायोकनरे सेल थादोरक्तबना अवाटपा ओजा सिंग अदुसु हापंगमदना लैरे मरम असिना हिरम असिदसु मरि लैनरिबा सरकार की माइकैदगी मिजेंग चंगुना थादोक्तना लैरिबा फंड सिंग अदु मतम चाना थादोक्तुना स्कूल असिगी फिबम फगतनबा होनाबियु हाइके मणिपुर म्यांमार बॉर्डर संबल खाबा चथरकलबदी अफफत दायित्व मसाना पुजगदबनी विलेजशिप सिंह मणिपुर के म्यांमार गलोनबा मफमसिंगदा खुंदारिबा खुन 13 की विलेजशिप सिंगना हौजिक मणिपुर अमसुंग म्यांमार गलोनबा ngamkhwaida संबल खाबगी थबक तौरिबा असि खुदक्ता लेपनबा अमदी मखाताना संबल खादनबा अकनबा वाफम कया थमलकले खुल 13 असिगी निंगथौसिंगी अपुनबा स्टेटमेंट अमगी मतुंगिना मणिपुर अमसुंग म्यांमार गी ngamkhwai paringda हाइरिबा खुलसिंग असि फावगुना संबल खाबगी थबक मखाताना चथहलोय करिगुंबा थिंगबा असि थुगाइतुना ngamkhwai paringda संबल खाबा थाजिलकलबदी मदुगी अफफता दायित्व प्रोजेक्ट पाइरिबा मियोइसिंगना पुजगदबने हाइरे खुल 13 असि इंडो म्यांमार बॉर्डर की मणिपुर रोम थंगबा चांदर डिस्ट्रिक्ट की खुलसिंगना याबनी खुलसिंग असिगी निंगथौसिंगी स्टेटमेंट असिना मखातारादुना हाई खुलसिंग असिगी जुडिशियल सिंगदा बॉर्डर संबल खाबगी थबक सिंग चथबा यारोय खुल 13 असिगी निंगथौसिंगना थादोरकपा स्टेटमेंट असि इक्वी ड्रिंगैदा गवर्नमेंट की मरि लैनबा ऑफिशियल सिंगना हाइरिबा खुल सिंग असिदा चांगुना इंडो म्यांमार फ्रंटियर की मफम सिंगदा संबल खाबगीदमक्ता डिमार्केशन सिंगबा थबक सिंग पाइखलकपा असिना मरम ओइरगा खुंजा सिंगदा खोइरांग खोइसाउनाहनबा फावले बॉर्डर संबल खाबा असिना मरम ओइरगा मणिपुर अमसुंग म्यांमारदा खुंदारिबा मानबा फुरुप सिंगी लम असि अमदी आइडेंटिटी सिंग मंगलकपा याबगी ओइथोकपा लेबा मरमना खुंजा सिंगना संबल खाबगी थबक असि यामना कन्ना येतुना लाकले फिबम असि येंगलगा हाइरिबा खुल 13 असिगी विलेज सिप की ओइबा अपुनबा मिफम अमा कौदुना मणिपुरगा म्यांमारगा लोनरिबा ngamkhwai paringda संबल खाबगी थबक असि लेपकदबने हाइना अमत्ता ओइना यानबा पुरके मिफम अदुदा संबल खाबगी थबक पाइरिबा बॉर्डर रोड टास्क फोर्स BRTF नत्रगा अतै मरि लैनबा अथॉरिटीज सिंगना खुलसिंग असिगी अथिंगबगी मायोक्ता मखाताना थबक चथरकलबदे मसा मसाना दायित्व पुगदबने हाइना वारेब लौके मखाताना हाइरिबा खुलगी निंगथौसिंग असिना गवर्नमेंट के अटेंशन ड्रो तौदुना मणिपुर अमसुंग म्यांमार गलोनबा ngamkhwaida संबल खाबगी थबक सिंग असि खुंजा सिंगना तालिबा डिमांड सिंग असि फंगद्रबा फावबा लेफनगदबने नत्रबदी बॉर्डर की मफम सिंगदा खुंजा सिंगी टेंशन वांखलक्तुना असोबा इरांग थोकलकपा ओइथोकपा लै पनबा याय मणिपुर अमसुंग म्यांमार गलोनबदा नमना खुंदारिबा कम्युनिटी सिंग असि अयाम्बना कुकी जो कम्युनिटी सिंग ओइबना मणिपुर अमसुंग म्यांमारदा खुंदारिबा कुकी जो कम्युनिटी सिंगी मरक्ता चथोक कसिन तौबा अमदी खुंजा मसेल पाउ फाउनबगी थबकसिंग असि पुमथिंग थिंग खिबगी ओइथोकपा लैबा मरमना खुंजा सिंग असिना बॉर्डर संबन खाबगी थबकसिंग असि अकनबा मोंगदा येतुना लाखिबने अमरोमदा सेंटर अमसुंग मणिपुर स्टेट गवर्नमेंट ना हौजिक थोकलिबा मणिपुर की इरांग असि संबल निंगथिना खादबा बॉर्डर की मफम सिंगदगी कुकी इमिग्रेंट सिंग चंगसिलकपना मणिपुर के बॉर्डर सिंगदा खुंदासिलकपा अमदी मखल मखा कयागी पामदबा थौदोक सिंग थोकलकपा असिना मरम ओइरगा
Houzik Manipur State ta illegal immigration singna achouba law and order da khudong chadaba kaya mayok nahanduna lairibani. Pakistan, Afghanistan pung nipunipan ceasefire tawbagi wafam yanakre. Gamkhaida akanba moongda Khut thoknaba miyoi kya sikraba matungda Pakistan amasung Afghanistan na pung nipunipan gi oiba ceasefire laktokpagi wafam yanaba purakre. Pakistan Foreign Office ki wafam amana haiki ceasefire manungda nakal ani wari sanaduna ing tappa phibam hanjilaknaba thorang lokhatlagani. Taliban na khudum chaliba Afghanistan amasung Pakistan gi marakta khwaidagi kanba Khut thoknakhraba matungda nakal ani ceasefire Donabagi wafam yanaba purakibani. Matam kayagi mamangdagi Taliban government na Pakistan ki militant sing Saugatuna ngangkhoi wangmadagi attack chatahalli haina Pakistan na maral siduna lakibani. Wafam asina maram oiraga matam sangna ungkatnaduna lakraba matungda handakta ngangkhoida akanba maongga Khut thoknarakibani hairi.